Ine ndine Frederick Bile Malata, mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Amalawi anzanga, ndakhala ndikunena nthawi yayitali kunena kuti pamene chipani chili ku opposition kuli ngati practice ya mpira pokonzekera game yeniyeniyo. Pamene anthu ali ku opposition amayenera kuti azikhala kuti akupanga zinthu zokonzekera kuti zinthu zimene akhoza kukapanga pamene alowa mboma. Ukapezeka kuti wapatsidwa mwayi kuti ulowe mbomamo kuchokera ku opposition, uzikhala kuti ukapanga zinthu zimene iweyo umazikonzekera mu nthawi imene unali ku opposition iyo. Ku opposition is a government in waiting. Ndipo umakhala uli ndi mapulani kuti ineyo ndikakhala kuti ndapatsidwa mwayi nde kuti ine ndikapanga izi ndikapanga izi. Immediately pamene wapatsidwa mwayi simafunikanso kuti uzikhala ngati ukusowa poyambira kapena ukusowa pogwira. Izi zipite ngakhale ku Malawi Congress Party. Pamene muli ku opposition yambani kukonzekera kuti kodi mutati mwapatsidwa mwayi inuyo mukayambira pati. Lero ndimafuna ndikambeko maka pa press conference imene apangisa a president a chipani cha Democratic Progressive Party DPP komanso president elect wa dziko lino la Malawi amene akuyembekezereka kulumbiritsidwa after the expiry of 7 days. Pamene ayankhira mafunso awo anena mopempha Amalawi kunena kuti tizipereka mpata chifukwa boma is a process, zochitika za mboma it's a process. We don't have to have chiyembekezo chonena kuti within 100 days munthu akhale kuti wapanga china chake, koma tizikhala ndi short term, medium term and long term. Izi zikusonyeza kunena kuti Amalawi tikuyenera kumakhala anthu odekha. Tikuyenera kuti tikakhala ndi mtsogoleri pa mpando tisamamunjikire zinthu zonse kufuna kuti zichitike nthawi imodzi. Amalawi tikachoka pamaso pa Mulungu ndikuyamba kukhulupirira president mmodzi, munthu mmodzi. Dziko lino ngakhale titakhala kuti tasintha ma president every year, kumasintha president kutati kwabwera ngelo ndikuti tikumpasa zonse zimene ife tikufuna kuti zichitike siku limodzi sizingachitike. Ine ndikukhulupirira kuti a Dr. Lazarus Chakwera amabwera ndikumanena kuti Amalawi tipatseni mpata tiphule chithuphachi kuti muzasangalale. We had those words from Dr. Lazarus Chakwera. Koma mwina Amalawi sitinathe kumvetsa. Lero a Professor Arthur Peter Mutharika anenaso chimodzimodzi kuti izi zomapatsana 100 days kuti pa 100 days pakhale kuti taona izi. Ayi, n'chifukwa chake dzulo ndidayankhula kuti dziko lino tisamaliyendese ngati mabachala umangokhala kuti kungogula chakudya cha nthawi yomweyo basi siku ladusa mawaso uyambe kuyang'ana za chakudya chimenecho. Dziko lino likufunika kuti tiziliyendesa ngati pabanja, family ya udindo imene imatha kukhala ndi chakudya ngakhale ka cha mwezi wonse, ngakhale cha chaka chonse, chimene chimatha kuyang'ana ma school fees ana, chimatha kuyang'ana zovala za ana, chimatha kuyang'ana malo ogona anthu, chimatha kuyang'ana china chilichonse cha pamoyo wa munthu mwangwiro. Chimodzimodzi choncho tinafunikira kuti tiziyang'ana dziko moteromo. A president afusidwa funso lonena kuti kodi mudanena kuti inuyo mukatenga boma
muyamba kupanga ma school fees aulere ku nursery, ku primary, ku secondary komanso manebo ana azikalipira samakalipira ngati mene zimachitikira kumbuyoko. Kodi zimenezi muziyamba liti? Poyankha a president anena kuti zikufunikira funding, zikufunikira nthawi. Sanayankhe mwachindunji ngati mene anthu amalembera pa social media. Tikukumbukira pa social media anthu amalemba kunena kuti musapitise ana anu ku sukulu, mudikire Peter Mutharika alumbiritsidwe kuti ana anu akapite sukulu yaulere. Ndili ndi umboni wa ana ena amene mpaka pano makolo awo sadawatumize ku sukulu, kudikirira kuti immediately Peter Mutharika akalumbiritsidwa nde kuti sukulu akuchita declare kuti ndi yaulere. Now pofusidwa funso a Peter Mutharika aonesa kukayikira kokhala ngati kuti sali ready kuti akangolumbiritsidwa the Minister of Education duty yake yoyamba ndi imeneyoyo, koma yaonesa ngati kuti akhala ali mboma muja nde ayamba sopano kuyang'anayang'ana funding yoti abwerese project ya maskulu aulere komanso zokhuzana ndi manebo aone kuti apanga bwanji. Mene amayankhula pa makampeni kunali kuja konena kuti tikufuna Peter Mutharika kuti adzafufuze za imfa ya Chilima, koma zaonesa kuti ngakhale poyankha a Professor Arthur Peter Mutharika sanapite mwachindunji ndi kuyankha zonena kuti zoona tidanena izi ndipo immediately tipanga izi, koma anenabe kunena kuti a Minister of Justice amene tizawasankhewo azayang'ana izi kuti kodi zidayenda bwanji ndi kupita chitsogolo. Zimene zikuonesa kuti mboma mukamakalowa sikuti mumangopita ndi mphamvu zanu ndi kuyamba kukangosinthisa china chilichonse, kumakhala zije kuyang'ana malamulo. Kodi malamulo akuti bwanji? Pa nkhani ya ma appointment atolankhani afusaponso kuti kodi sizachitika zija zomakhala kuti mwina kumatenga anthu ochuluka mbali imodzi. A president ayankhapo kuti pali mphamvu zina zimene zimapasidwa mwa president kuti asankhe maudindo, nde pali ena mphamvu zimenezo zimapasidwa ku commission kumene amakasankhaso maudindo ena. Koma chimene ndimafuna ndi pemphe pano kapena kulangiza pano kwa a president Professor Arthur Peter Mutharika ndichonena kuti anthu amene agwira ntchito yochitira kampeni kwambiri ndi anthu amene ali ochokera kudera lawo, amene akhala kupanga ma press conference ochuluka ndi anthu ochokera kumene amachokera ngati ku Cholo. Nde ichi last time kunachuluka anthu ochuluka ambiri amene anali ochokera mu Cholo, kotero kuti chimapereka picture yolakwika. Pamene a Secretary General anena kuti achinyamata musakhale ngati mmene machitira kale kuyika zinthu zimene adatichotsera mu 2020, kumalemba ana adadi pa galimoto, komanso kumapanga ati migodi, kumakanganirana migodi in the name of the party. Ife sitilola zinthu ngati zimenezo, komanso tigwirisa ntchito apolisi kuti agwire ntchito pa amene akuphonya lamulo. Awa ndi mawu achilimbikitso. So ndanenapo kunena kuti timayambira ku opposition kukonzekera kupanga practice amene mukayendesere boma. Mukayang'ana kwambiri even makamera ukaaponya
anthu amene adapezeka kumene kunali press conference ya Professor Arthur Peter Mutharika zinali nkhope zomwezo zimene zidatuluka ndi Professor Arthur Peter Mutharika 2020 mboma, kusonyeza kunena kuti anthu aja akungodzuka ndi kuchita resurrect. The warning kwa a president Professor Arthur Peter Mutharika, anthu amene amakuchita surround all the time, ukakhala uli ku opposition, you feel like awawa ndi ofunikira ndi amene ali closer to me, osadziwa kuti pali anthu ena amene amakhala kuti amalephera kukhala closer to you chifukwa chonena kuti alibe chance, chifukwa chonena kuti awa amene ali closer to you ndi amene ali ndi maudindo amene adapatsidwa kumbuyo. Koma lerolo ngati dziko liyang'aneni, yang'anani Central Region kuli anthu anzeru ati, Northern Region kuli anthu ati amene inuyo they can surround you ndi kupanga zinthu zokhuzana ndi dziko. Ine ndibwerezenso kunena kuti anthu asakunamizeni kuti akuti chifukwa amapanga ma audio, akuti chifukwa amabweresa mabodza, anthu ndikupezeka kuti akuvoterani nde mukanene kuti avotera chifukwa cha ma audio amene anthu amapanga mabodza. Ayi, anthu afuna zinthu kuti mwina zichitike mosiyana ndi mmene amachitira Achakwera. Achakwera amapanga zinthu zofuna kuti ziziyenda mwadongosolo, mochoka pa malo ena kupita malo ena. Koma anthu sanakhale ndi patience, sanakhale ndi patience, anakhala ndi phuma lofuna kuti zinthu zichitike mwamsanga. Pamene lero zimene apanga chiganizo chochotsa Achakwera ndi kuyika inuyo a Professor Arthur Peter Mutharika, kotero kuti anthu sakuyembekezeranso mawu obwera ndi kunena kuti is a process, tiyeni tizikhala anthu oti omvetsetsa, tizipanga zinthu mwa short term, medium term, long term. Anthu chimene chocho sadachilandire bwino. Ineyo bwana ndikhala ndili pano ndikumayankhula ndi cholinga chonena kuti ngati simumamvetsera kaya ndi ma audio anga, mukhale mukumvetsera, mukhale mukudziwa zimene anthu akufuna pa ground. I'm not trying to buy a plot in DPP, to buy a plot in government, koma I want to be with Malawians. Boni Kalindo akhala the whole 5 years imene alamula a Dr. Lazarus Chakwera akunena kuti ine ndine president wa amphawi ndipo ndiziyankhulira amphawi, ndipo akhala akuyankhula. Ndipo ngati kaya Achakwera ngati samazimvera zimenezo ndekuti mwina linangokhala kuti pokhala munthu akakhala kuti ali surrounded by anthu amati awa ndi amisala, awa ndi akokeni, awa ndi opanda pake. Koma pali zinthu zina zimene zimapherezera munthu ukakhala kuti wachoka pa mpando. Ine ngati Frederick Bire Malata ndikhala ndili pano, roho yanga ikhala yokuunikirani, kukufotokozerani pa ground anthu akuti bwanji, chimene akufuna anthu ndi chani, chimene akufuna kuti iniyo muchite ndi chani. Ndeti kunena kuti ku DPP anthu sakuyembekezera kuti munene kuti ayi be patient, dikirani tiphule chithupyachi, ayi tipange zinthu zishort term, ayi medium term, ayi long term. Chifukwa chonena kuti achotsa term ya Achakwera imene amayina kuti akamalize to 2030, chifukwa chonena kuti sanafune zinthu zoti zoyenda mwachonchomo, zoyenda ngati tortoise kapena kuti kamba, pang'ono kuti mufike ku process yeniyeni yotukula dziko lino ngati mene amapangira Dr. Lazarus Chakwera. Nde lero anthu akuyembekezera kunena kuti the moment mwangolumbiritsidwa, mwasankha cabinet yanu, mwapanga parliament yoyamba, mwapanga budget yanu,
ndekuti kukhale kuja konena kuti immediately nkhani zokhuzana ndi ma school fees, nkhani zokhuzana ndi kutsika kwa mafuta, sakuyembekezeranso to amalawi kukwera kwa fuel. Ena akunena kuti fuel akhala akukwera, koma sakuyembekezera amalawi kukwera kwa fuel, sakuyembekezera amalawi kusowa kwa mafuta, sakuyembekezera amalawi kusowa kwa sugar, sakuyembekezera amalawi kukwera kwa fertilizer koma kupezeka kwa fertilizer, sakuyembekezera amalawi kusowa kwa forex pa market, sakuyembekezera amalawi kusowa kwa cement pa market, sakuyembekezera amalawi kukwera kwa dola kwa landi pa market. Akuyembekezera kuti chilichonse immediately chitsike ndipo mitima yawo ikhala m'malo. Sakuyembekezera amalawi kumva mayina a Thyolo Mulanje, Thyolo Mulanje, Chiradzulu Mulanje, Thyolo Mulanje, Chiradzulu, Thyolo Mulanje. Sakuyembekezera zimenezo a President Professor Arthur Peter Mutharika. Anthu akuyembekezera kunena kuti director mboma, PS minister akhale ochokera mwina every district of this country, kutachokera minister kaya deputy minister, kutakhala kuti every district Kamuzu amapanga zimenezo, amakhala ngati anthu oyang'anira district kuti aliyense amalimba mtima kuti ineyo wanga alipo mbomamo, Zomba alipo mbomamo, Blantyre alipo mbomamo, Chiradzulu alipo mbomamo, Lilongwe alipo mbomamo, Mchinji alipo mbomamo, Nkhotakota alipo mbomamo, Lumpi alipo mbomamo, Zimba alipo mbomamo. Koma osati anthu aja omati ikangokhala kuti ndi interview ukangoona kuti munthu wake ochokera ku Mulanje, afuna apange interview munthu wake akhale ochokera ku Thyolo, akuti interview press conference munthu wake akhale ochokera Blantyre. Ayi, izi anthu sakuyembekezera. Ndimafuna kuti ndikuunikireni pa zinthu ngati zimenezo kuti amalawi akuyankhula pasipa kuti chimene anthu amayembekezera ndi immediately resumption ya free primary education iyambiretu, osati iyayi tipeza funding, ayayi constitution, iyayi chifukwa chonena kuti mwakonzekera kale mene munali ku opposition kuti tikangoti tapatsidwa mpata tipanga izi. Amagalasi anayankhula molimbisa mtima dziko la Malawi kuti tipanga izi ngati chair wa manifesto. Anthu anakondwera. Pomaliza ndikupempheni kuti munthu amene akhale oyankhulira boma mupeze munthu odekha bwino ngati mmene amayankhulira a Collins Magalasi kuitambasula manifesto yanu ija, atakhala ngati munthu oyankhulira boma, ndikukhulupirira kuti amalawi atha kuchilandiranso bwino chinthu. Sindikukhala kuti ndikwamenyera nkhondo kuti apatseni udindo uwu, koma ngakhale kutakhala kuja kuti mwasura bwanji ambalanzanga kwina kuli kose kumene muli Griff Chinyama. Ndimafuna ndiyankhe zomwe ndithu maviyeni anka naenda bwana Bile Malata. Bwana Bile Malata mwalawiratu ngati kuli kutsutsa mwalawirira. This is too early kuyamba kutsutsa. Wina aliyense akudziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika ananena kuti kuzakhala skulu zaulere za secondary school, koma mukayamba kunena panopa kuti ana msaje makolo sakutumizana ku sukulu kudikirira skulu zaulere, ilolotu ndiye ndi bodza la mkunkhuniza. Skulu zasegulira kumene mutha kuona kuti malamulo amene tinakhazikisa onena kuti president pazitha ndithu 7 days asanalumbiritsidwe ali pakati pathu.
Profesa Arthur Peter Mutharika sanalumbiritsidwe. Zomwe akufuna kuti akalumbiritsidwa ayambe kuchita sizikutani kodi sizikudziwika chifukwa chonena kuti munthu iwo sanalumbiritsidwe. Ndiye inu mukubwera ndimaona kuti ana sakupita ku sukulu kamba kuona kuti makolo awo akudikirira sukulu zaulere. Are you really serious? Kutsutsa kumene kumwakuyambirirako mufika nako kuti teni tiziuzana ndi zinthu zoona. Kukwanisa manifesto palibe chinthu kunena kuti chomwe chili manifesto chingangobwera vumbulu 1 day 1 ndi zinthu zosatani kodi zosatheka. Ndiye kuti kumene koko ndikutsutsa ndikulankhula zinthu kosalifunira dziko lanu zabwino, komanso kuwayika anthu mawu mkamwa, kuwayika makolo awana mawu mkamwa. Zinthu zili ndi nthawi yake. Zinthu zili ndi nthawi yake. Pano kodi abvire malo ndikakufunseni. Profesa Arthur Peter Mutharika atha kunena kuti sukuluzi basi asalipire anthu. Mphamvu zimenezo ali nazo. Ali nazo. Foti kunena panopa munthu yosanalumbiritsidwe mu ofesi sanalowe. Mufuna kuwauza Amalawi kuti chani? Izi zikungoonekera kuti pali mauthenga ena amene tiziti tikamaponya pa social media pano azingoperekeratu kunena kuti umunthu wathu ndiwotani kodi ndiwoperewera. Ngakhale tikunena pano pa ineyo bwana Bile Malata munayimira kumbuka constituency uko ku area 36 malizasi aje mwamva meki yalengeza malizasi moti tikunena pano pa zinthu zomwe anthu amene munawuza aja zoti mukachitira ku region ku ward yomwe ine munayimirira akanakhala utatamba kufunsani kunena kuti chakuti bwanji munatiuza ziki mukanakhala kuti mwina mwache mwaziwa kuti mwawina chifukwa tikuziwa kuti makhasala sanatani kuti sanawulutsidwe. Tiye tizilankhulani zinthu za mfundo. Lankhulaniso munthu okhala ngati kuti iniyo ndinu munthu wachani kodi ni munthu mmodzinso wandale amene munayimiranso chani ngati iniyo ngati khasala. Osati kulankhula zinthu zoduka mutu. Zinazi zingokupasani uchisiru. Profesa Arthur Peter Mutharika ndi president odalisika timanena mobwereza koma sinduzoti summati imva pati. President odalisika mutha kuona kuti kwangolowa Profesa Arthur Peter Mutharika chimanga chatani kuti chatsika. Chimanga atiwatsisa si Profesa Arthur Peter Mutharika koma kuteko anthu amene amayenda ndi ulamuliro wa MCP wosafunira anthu zabwino ankachalirira kunena kuti dziko linolo kukhala njala akhala ni mitengo yokwera ya chimanga yomwe akhale akuzunza nayo Amalawi mitengo imeneyo mwadala. Wokha angomva ntchito angoona kuti Profesa Arthur Peter Mutharika wawina ani ntchito zake amaziziwa atsitsa wokha mitengo ijapozo kuti angogulisiratu panopa chifukwa akuziwa kuti kusogoloko mtengo wa chimanga ukhala utani kuti omverera. Imene chimanga chatsikira mwina anthu simukuziwa. Kuteko kumene kuchango ndi kuvomereza ntchito za Profesa Arthur Peter Mutharika kuti akakhala pa mpando amayesesa kuganizira anthu ake. Ndi anthu amene anali ndi kaduka, amene anali ndi dumbo, amene anali ndi nkhwidzi zowafunira Amalawi musogolo zinthu zoyipa wokha angokhwefuliratu. Profesa asanayambe kutani kuti asanayambe kulamula. Ndi zomwe zikuchitika. Ndi zomwe zikutani kodi zikuchitika. Izozo ndi zimene zikuthira msinjiro kuyamikira umboni, kuyamikira ulamuliro kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndi zomwe zikuchitikazi, zomwe mwaona anthu akhwefula okha chimanga. Chifukwa anthu anasunga chimanga m'manyumba. Chonga choti azunze nacho Amalawi ni mitengo yokwera kwambiri. Chifukwa choti amaziwa kunena kuti ulamuliro omwe unalipo wa MCP summalabada za wanthu.
summalabada kuti anthu mitengo yawo ya zakudya akukula bwanji moti amayembekezera ndithu kuti chimanga azachigulisa modula ngati MCP ikupitirira chifukwa simayang'anako kumeneko koma apa azindikira wokha amene asunga chimanga achiona kuti walowayi samalola kuti anthu avutike ndi njala zomwe timayembekeza kuti chimanga tizachigulisa mtengo wodula talemba m'madzi nchifukwa akhwefula wokha ndiye bwana Bile Malata awuzeni amalawi zinthu zotani kuti zoona mwalawirira ku opposition kutsutsa andi mutopako ndi kutsutsa kumeneko mutopa andi zizingokupasani uchitsiru pali zinthu zambiri zomwe zikuyenera kuti Professor Arthur Peter Mutharika azikonze iniyo mukuchita kuziwa nokha mmene boma la Pitali lomwe likupitali mmene mayenje anakumbira kuli ziphompho zazikulu kuli ntchito yayikulu yomwe ikuyenera kuti Professor Arthur Peter Mutharika ayitani kuti ayichite ndeso lero nkumabwera una kuti ayi Professor Arthur Peter Mutharika tikwazisa kuti ana makolo asiya kutumiza ana ku sukulu akudikira sukulu yaulere alayulire serious mumalifunira dziko lanu zinthu zabwino kholo la nzeru lingaka musunge mwanache pakhomo cholinga chonore iferi Professor Arthur Peter Mutharika ananena kuti ayambisa sukulu zaulere ndiye pano pa wawina palitu zinthu zomwe zingathe kuyambidwa zimakhala mu ndandanda tiyambe izi pakana kukwanisa manifesto wawo aja palibe amene anakwanisa manifesto 1 ndi 1 bwana Bile Malata mwatani kodi tazioneseni zinthu kana ngati uli iniyo ndinu munthu wanzeru